Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and good morning. Okay, to all of you. Salam Jumaat. Okay, hari ini kita akan teruskan dengan actually this is the last part of your chapter 5. Okay, 5.4 phase diagram. Kalau you nak tahu phase diagram tu apa, you tengok dekat background tu. Nampak? Ada macam satu diagram tu kan? So itulah dia yang dikatakan phase diagram. Okay, but before we are going in details tentang that phase diagram. Okay, sekejap ada lagi ni nak masuk. Syahrizad. Morning, Syahrizad. Assalamualaikum. Okay, so kelas kita sambung. Okay, right. Sebelum kita pergi pada phase diagram, saya rasa it's better untuk you all tahu ada beberapa terms yang berkait yang related to this phase diagram. So let's start with the first term dulu. Phase. Nah, phase. Okay, fasa phase, bukan F-A-C-E, no. P-H-A-S-E, phase, fasa. Okay, what is phase? You all are very familiar dengan phase ni kan? Normally kalau disebut phase, phases, of course, okay, apa yang akan cross your mind, you akan ingat solid, liquid, apa lagi? Gas, apa lagi? Aqueous kan? So those are the four phases yang you are normally jumpa bila you belajar chemistry kan? Betul kan? Tapi sebenarnya apa itu fasa? What is phase? What is phase? Okay. So phase is defined as a state of matter that is uniform throughout in chemical composition and physical state. Okay, so itu in terms of the definition apa yang dimaksudkan dengan fasa. Sekejap brother Kish nak join. Good morning Kish. Okay, so let's continue. Okay, and normally kita katakan kalau suatu substance itu dia dalam keadaan fasa yang sama, kita akan katakan dia adalah berbentuk homogeneous. Ini homogeneous. For example, let's say you mix apa? You mix katalah you mix water kan? Water apa? Liquid kan? Liquid. And then you mix dengan for example alcohol, satu alcohol, and alcohol also liquid. So bila kita mix these two, okay, disebabkan dia punya phase sama, and then apa berlaku adalah these two akan soluble in each other, so kita akan dapat suatu homogeneous. And normally that's why kalau kita katakan kalau di dalam fasa yang sama, so dia adalah homogeneous. Itu maksud homogeneous Okay. And itulah dia yang saya dah mention tadi. There are four phases yang you all saya rasa sangat-sangat familiar lah. Kita ada solid, liquid, okay, gas, dan also satu lagi itulah aqueous phase tu. Tapi itu pasal lain tapi bila kita nak cerita pasal phase diagram ni kelas, kita akan fokus on these three phases. Okay, solid, liquid and gas. Okay, solid, liquid and gas. Right. Okay, saya nak test you all okay, pagi-pagi lagi kita dah hidangkan dengan ni a glass of lemonade. Ataupun ni air lemon lah, air lemon. Okay, mungkin sekarang tak nampak mengiurkan lah. Mungkin kalau tengah hari nanti kalau you tengok benda ni nampak sangat-sangat okay, menarik kan. Right, so apa yang saya nak tunjukkan pada you all adalah, okay, cuba tengok pada dalam this glass of lemonade drink ni kan. Okay, so dalam ni kita ada apa? Kita ada water. Okay, so water, jadi the water in this glass adalah single phase. Single phase lah, because water exist sebagai liquid, water exist sebagai liquid kan, satu fasa saja. Air ni kita cerita pasal air tau, air. Tetapi bila kita add ice, katalah kalau kita add ice into this drink, apa berlaku? Kita akan ada two phases. Nampak tak? Dua fasa. Kenapa dua fasa? Because ice adalah solid dan water tadi adalah liquid. So we are going to get two phases. Two phases. And then kalau masukkan lemon pun kita akan anggap lemon ni pun dia solid lah kan. Maksudnya still phase yang berbeza. Nampak tak? Maksudnya dalam this drink ni kita akan ada two phases. Satu kita ada liquid, satu kita akan ada solid. Okay, itu yang saya nak tunjukkan lah. Right. So next, let's look at this example. Okay, so what if kalau kita ada a mixture of ethanol and water? Campuran alkohol dan air, a mixture of ethanol and water. Okay, kata you ada ethanol, kita tahu ethanol is a liquid. Okay, water liquid lah kan, apa lagi kan. Dan when we mix these two, you akan dapat suatu
alcohol solution ataupun aqueous solution of ethanol. Okay, aqueous solution of ethanol. Right. So ethanol dia punya fasa satu saja because ethanol dalam liquid. Fasa liquid kan. Water juga adalah liquid. Okay, dan kalau kita balik semula pada ethanol tadi, in ethanol solution, ni bukan ethanol solution, ialah pure ethanol. Ethanol yang pure. So dalam kita ada pure ethanol, so dalam ini cuma ada satu komponen saja. There is only one component in this beaker here. For example, kata ini beaker. So kita ada just ethanol. Okay. For the case of water, okay, dalam this beaker juga cuma ada air saja dalam tu kan. That's why ada satu fasa saja, liquid, because water in the form of liquid, ataupun fasa adalah liquid. Dan dalam this container juga ataupun dalam this beaker juga, okay, ada satu saja komponen which is H2O, water. But when we mix these two, ada berapa fasa dalam ni kelas? Come on, who knows? Dalam larutan ethanol ni, kita akan ada berapa fasa? How many faces dalam ni? Satu ke dua? Kelas? One or two? One. One kan? Kenapa? One, sir. Yes, good. Because kita tak nampak apa-apa layers kan? Because air dengan alkohol dia bercampur. Ataupun kita katakan dia adalah soluble in each other. So dalam kes ni, kita akan dapati dalam aqueous ethanol ni, fasa dia satu saja. You akan dapat liquid juga. Okay, because dua-dua tu tidak terpisah. Dia bukan terpisah separately. Okay, tetapi in terms of components, dalam ni akan ada two components. Kenapa two components? Sebab kita ada water dan juga ethanol. Okay, water and ethanol. Okay, ini untuk case example of kalau kita ada a mixture of alcohol dengan air. Now let's look at other example. This time katakanlah kita ada benzene and water. Ingat lagi tak? You ada pernah belajar benda ni kan? Benzin dan air. Benzin non-polar kan? Water polar. Jadi polar dengan non-polar dia tak akan bercampur. Sebab apa? Ingat lagi tak? The terms like dissolves like kan? Jadi dalam kes ni bila kita mix benzin and water, sekarang kita tahu benzin liquid. That's why fasa dia satu. Only one phase. Okay? Komponen pun satu saja juga lah. Sebab apa? Sebab benzin, pure benzin, dalam tu ada benzin sajalah kan. Okay. And then bila kita mix dengan air ada satu fasa juga, liquid. Okay, liquid and one component, H2O, water. But when we mix these two class, so since kedua-dua ni tidak bercampur, okay, antara satu sama lain, so kita akan dapati kita punya mixture itu akan ada two phases. Nampak? Two phases. Kenapa two phases? Sebab dua-dua ni adalah liquid. Both are liquids. Satu datang daripada benzin, satu datang daripada, kalau you nampak dekat diagram dekat gambar kat sini, see akan ada two layers. See two layers. Layer of benzin dan juga layer of water. Okay, dan in terms of components pun samalah, akan ada two components. Satu component, the first component is benzene, the second component is water. Okay, dan kalau tengok dekat sini, the two phases ni, dia fasa yang sama, cuma dia terpisah. So these phases are separated by a well-defined boundary. Nampak? Kita boleh nampak dia punya sempadan itu. Antara sempadan untuk liquid benzene, sempadan untuk liquid water. Okay, so ini untuk case di mana kalau you ada larutan ataupun yang a mixture yang tidak bercampur, yang tidak bercampur antara satu sama lain. Right. Okay, and then barulah kita pergi pada ni kelas. Sebab saya kena perkenalkan you all tu dulu. You all kena faham dulu apa itu phase. Okay, sebelum you nak belajar tentang phase diagram, you kena tahu dulu apa itu fasa. Kalau you tak kenal fasa, okay, akan jadi masalah nanti. Right. Seterusnya, let's look at phase diagram. So what is phase diagram? Okay, so phase diagram actually is a diagram. Diagram yang menunjukkan apa? Okay, phase diagram is a diagram that shows the regions. Okay, regions of pressure. Okay, kita tengok kat sini. Kita ada regions of pressure and temperature at which its various phases are thermodynamically stable. Okay, dia macam ni tau kelas. Kalau you all tengok dekat bawah ni. So inilah dia apa yang kita sebut sebagai phase diagram kelas. Inilah phase diagram.
Okay, bila kita sebut regions of pressure and temperature. Okay, if you look at this phase diagram here, okay, dia akan ada two axis class. Ada two axis. The y-axis, okay, here, ini represent the pressure. Okay, pressure. Pressure could be dalam atm, boleh jadi dalam millimeter mercury ataupun pascal, kilopascal. Itu tak ada masalah. Yang penting you tahu sebelah y ni, y-axis ni ataupun paksi y ini mewakili pressure and the x-axis represent the temperature. Okay, dia senang cerita macam ni lah. Saya nak supaya you all lebih nak mudah faham macam ni. Phase diagram ni, dia specifically untuk setiap compound ataupun substance tau. Contohnya carbon dioxide ada dia punya own phase diagram. Water ada dia punya own phase diagram. Okay, dan compound-compound lain pun sama. Okay, so each of these compounds ada their own phase diagram. Jadi phase diagram ni apa sebenarnya? Dia macam ni tau. Phase diagram ni, dia adalah satu diagram kan. Dia mengaitkan, dia menghubungkan apa tau? Dia menghubungkan pressure, temperature dan juga fasa substance tu. Okay, contohnya I give you one example. Water. Air. Kita tengok air. Air yang sekarang ni berada pada keadaan apa? Katalah pada keadaan sekarang ni. Right now, at this moment, air wujud dalam keadaan apa? Kelas. Liquid. Okay. Kenapa liquid? Kenapa air sekarang exist as liquid? Sebab sekarang ni air berada pada temperature berapa? Room temperature and pressure dia berapa? 1 atm. Nampak tak? So sekarang kita tahu at 1 atm the pressure and then at temperature sama dengan room temperature, water exists as liquid. Sebab tu kalau you masuk bilik air kejap lagi, you buka pipe air akan keluar liquid water. Kenapa tak keluar ais? Kenapa tak keluar ais? You buka pipe air keluar ais betul-betul. Tak ada kan? Sebab apa? Sebab pada keadaan sekarang, okay, ini adalah pada keadaan di mana pressure adalah 1 atm, okay, dan temperature adalah room temperature. Okay, so sekarang katakanlah kita nak tahu macam mana pula kalau kita ubah condition. Contohnya kita nak tahu apa keadaan air pada pressure yang lebih tinggi, pada temperature yang lebih tinggi. Jadi untuk nak tahu benda ni, that's why kita akan tengok pada phase diagram. Because daripada phase diagram tu, kita boleh tahu keadaan ataupun the phase of the substance itu apa. Adakah dia akan wujud sebagai solid, liquid ataupun gas, ataupun mungkin solid dengan liquid in equilibrium, ataupun sebaliknya kan. Itu yang dinyatakan oleh phase diagram ni. So dia akan menunjukkan pada kita apa fasa bahan itu ataupun substance tu ataupun compound tu pada certain temperature, pada certain pressure. Itulah dia phase diagram kelas. Itulah dia phase diagram. Okay, seterusnya kita tengok lagi tentang this phase diagram. Okay, dan kalau you tengok dekat phase diagram ni, dia menggabungkan three curves. You nampak tak? Kita ada yang pertama. Okay. Liquid gas curve. Okay, mana liquid gas curve ni? Okay, cara nak baca this phase diagram ni, you nampak, dia akan ada three regions. So dia ada region untuk solid. So here, region untuk solid. Dia ada region untuk liquid dan the rest ni adalah region untuk gas. So boleh nampak dekat you punya phase diagram tu kan, dalam you punya lecture notes pun ada. You can just refer to your lecture notes. Okay. And kalau you nampak setiap region ni, each of these three regions, okay, are separated by apa? Satu boundary. Nampak tak? Dia dipisahkan oleh sempadan. Contohnya antara solid dengan liquid, this slope here ataupun this line here memisahkan antara solid dengan liquid. And then antara liquid dengan gas, this curve here, okay, memisahkan antara liquid dengan gas. So maksudnya kalau condition itu berada pada this region, so that substance akan exist as liquid lah. Tapi kalau condition itu berada dalam this region, dia akan exist sebagai gas. Ataupun dekat sini dia akan exist as solid. Okay, dan dekat region bawah ni pula, so inilah sempadan antara apa? Antara solid dengan gas. Jadi kalau you tengok each of this boundary setiap satu sempadan ini dia mewakili, kita sebut sebagai equilibrium curves. Equilibrium curves. Okay, kenapa kita sebut nama equilibrium curve? Contohnya, yang pertama kita ada liquid gas curve. So mana liquid gas curve? Ni, OA ni kelas.
OA ni, this curve here. So inilah yang kita sebut sebagai liquid gas curve. Okey, sekarang kita tahu kalau region dia berada dalam kawasan sini, substance tu akan exist sebagai apa? In this region here, dalam kawasan ni kelas, dia akan exist sebagai liquid. Dan kalau dia berada dalam this region, okay, dia akan exist sebagai gas. Tapi what if kalau dia berada along this curve? Okay, saya tukar color. Okay, what if kalau dia berada sepanjang-panjang curve ni kelas? Kita tahu kalau dekat sini, this area, okay, substance itu akan wujud sebagai liquid. Kan? Kalau dekat area sini, dia akan wujud sebagai gas. Tapi kalau dia berada along this curve, apa keadaan bahan itu? Atau apa keadaan substance tu? Itu kita katakan, sepanjang-panjang curve ini, dia akan wujud dalam keadaan liquid dan gas in equilibrium. Faham tak maksud in equilibrium? Maksudnya fasa liquid dan fasa gas tu dia berada dalam keseimbangan. Okey, macam inilah contohnya kalau dekat sini tadi, dalam this region dia akan wujud sebagai liquid, cecair kan. Kalau dekat sini dia akan wujud sebagai gas. Tapi kalau dia berada pada this curve, okey, dia maksudnya apa? Kalau kita bergerak daripada kiri ke kanan for example, maksudnya bila kena pada this curve, liquid dah mula tukar jadi gas. Ataupun kalau you bergerak daripada kanan ke kiri, kata you bergerak to this direction kan. Maksudnya daripada gas, dia dah mula apa? Condense jadi liquid. Faham tak? Maksudnya dekat sini itu dimaksudkan dengan liquid gas curve. Okay, the second curve adalah solid liquid curve. Mana solid liquid curve ni? This class. Okay, actually solid liquid ni kita tak sebut curve sebenarnya sebab dia adalah straight line. Kalau you perasan dekat phase diagram ni kita ada dua curve. Mana dua curve ni? Ya, ini curve, ini pun juga curve. Okay, tapi untuk solid liquid, actually dia adalah straight line. Ini satu slope. Okay, this is a slope actually. Satu garis lurus, slope. Actually dia bukan curve lah. Kita tak sebut curve, kita sebut solid liquid line. Jadi sama jugalah dekat this line, apa yang berlaku adalah okay, solid dan juga liquid, okay, exist in equilibrium. Okay, and then the third curve adalah solid gas curve. This one class, solid gas curve here. So ini maksudnya kalau dekat sini dia sebagai solid and this region sebagai gas, tetapi sekiranya dia berada okay along this curve, okay, so maksudnya apa? So dia berada pada keadaan solid dan gas in equilibrium. Okay, so itu sedikitlah tentang the curves yang you akan jumpa dalam this phase diagram. Okay, next the region. Region pun tadi saya dah explain sikit kan. Okay, ingat so each region corresponds to one phase. For example, this region here adalah gases. Okay, so this region adalah liquid and this region adalah solid. Okay, a particular phase is stable for any combination of pressure and temperature. Jadi maksudnya selagi mana dia berada dalam region tu, okay, maksud dia akan ada dia punya own pressure dan juga dia punya own temperature. Okay, kelas so itu dimaksudkan dengan region ataupun kita sebut sebagai kawasan lah, kawasan right. Next, phase boundaries. Ini tadilah yang saya mention tadi kan, line that separating the regions. Okay, so apa yang berlaku adalah di sepanjang boundaries tadi apa berlaku? Saya dah mention tadi kan, berlakunya phase change ataupun perubahan fasa. Okay, and along this curve ataupun along this boundary, so dia akan menunjukkan apa? Dia akan menunjukkan the value of temperature dan juga pressure di mana the two phases exist in equilibrium. Kan, for example, macam tadi kan, kalau contohnya kalau dia berada pada katalah sini tadi apa? Solid. So here is liquid. So sini sorry ni bukan solid, ni gas So ni solid. Kan kita tahu kan? Maksudnya di sepanjang this curve, okay, kita tahu ini adalah di mana liquid dan juga gas berada pada equilibrium. Ataupun kita katakan liquid dah mula tukar jadi gas, ataupun mungkin kalau kita daripada kanan ke kiri, gas mula condense to liquid. Tapi apa yang berlaku di sepanjang-panjang curve ini, ataupun tak kisahlah mana-mana line ni, mana-mana curve dia menunjukkan perubahan
fasa. Tapi once bila dah berada dalam region, dia akan depends dalam region mana. Kalau solid, solid, liquid, liquid, gas, gas. Tapi selagi kalau dia berada along this line ataupun along this curve, okay, dia akan berada dalam keadaan fasa yang sedang berubah. Okay, bergantung pada daripada region mana ke region mana. Kelas right. And then slope. Ni saya dah mention tadi kan. Dalam phase diagram ni, you akan jumpa ada two slopes. Kenapa saya kata ada two slopes? Because sekejap saya tunjukkan. Akan ada dua slope. Dan kita tahu slope ni berlaku dekat mana tadi? Berlaku pada solid, liquid, line. Kan? Ingat kan? Solid, liquid, line. Okey, cuma dalam your syllabus ni, you akan belajar ada dua jenis slope. Satu positive slope, satu negative slope. Okey, apa contoh positive slope? Ni kelas, nampak? Dia punya kecerunan adalah positif. Ini adalah contoh negative slope. Okay, nanti saya akan explain kenapa ada yang positif, kenapa ada yang negatif. Kalau you tengok pada this diagram here, kelas, okay, ini adalah phase diagram untuk carbon dioxide. Ingat, carbon dioxide, dia punya solid liquid line, dia akan positif. Dia punya slope adalah positif. Tapi untuk case water, sebab water ni dia unik sikit. Water kan dia banyak kan, dia punya uniqueness of water kan. Salah satu ni inilah, dia akan mempunyai negative slope. Negative slope. In fact, in your syllabus, phase diagram yang you all wajib tahu memang these two. Yang you perlu tahu hanyalah phase diagram of carbon dioxide, phase diagram of water. Hanya dua ni sahaja dalam your syllabus. Okay? You tak boleh tahu yang lain. Sebab syllabus ni dua ni saja. Phase diagram of carbon dioxide, phase diagram of water. That's it. Dua ni saja. Okay. Okay, balik semua pada slope tadi kan. Ini yang saya mention tadi lah. Positive slope means the line akan slant to the right. Slant ni maksudnya dia akan condong ke sebelah kanan. Ke sebelah kanan. Tapi kalau negative slope, okay, the solid liquid line akan slant to the right. Slant to the left. Dia akan condong ke sebelah kiri. Saya ni pun you dah tahu kan, kecerunan positif, kecerunan negatif ni kan. Okay, seterusnya okay, sekarang kita nak pergi dengan detail lagi. Dalam kita punya phase diagram ni juga, ada beberapa points yang you all perlu tahu. The first is what we call is triple point. Apa itu triple point? Okay, kelas, you tengok tadi saya dah mention kan. Sekiranya kalau pressure dan temperature berada dalam this region, okay, substance tu akan exist as solid. Kan? Kalau dekat this region as liquid. Okay, and then this region dia akan exist sebagai gas. Dan kalau dia berada along di sepanjang-panjang line dan juga the two curves, dia akan berada dalam equilibrium. Bergantung kepada which line ataupun which curve. Okay, what if kalau dia berada dekat point O ni kelas? This point O ni. Okay, so inilah yang kita sebut sebagai triple point. Ini namanya triple point. Point O ni adalah triple point. Okay, what is triple point? Triple point ni dia adalah satu titik pada phase diagram di mana, okay, sekarang kita tahu kan, kalau A liquid dengan gas equilibrium. Maksudnya kalau contohnya katakanlah kita ada pressure dekat sini. Ni pressure, ini temperature dia. Kan? So kalau kita tarik pressure ni dan kalau kita tarik temperature ni, so nampak tak? Jadi maksudnya pada this temperature, pada this pressure, okay, substance tu akan exist sebagai apa? Kalau kena dekat this point. Ni kalau kena dekat this point, kalau inilah pressure dia, inilah temperature dia kelas, so substance akan exist sebagai apa? Dia dekat mana? Dekat curve kan? So bila dekat curve maksudnya substance itu akan exist sebagai liquid dan juga solid in equilibrium. Nampak tak? Tapi kalau dia berada dekat region kat sini, dia akan exist sebagai gas. Kat sini sebagai liquid. Ataupun dekat sini sebagai solid. Tapi bila dia berada pada this curve, dia akan, maksudnya substance itu akan exist sebagai liquid dan solid in equilibrium. Maksud dia apa tahu? Maksud dia adalah substance tu kan, bahan tu lah, tak kisahlah air ke, carbon dioxide ke, for example, okay, wujud dalam dua fasa serentak. Jadi kita akan dapat di dalam keadaan liquid
dan juga solid at the same time. Tapi kalau dia berada dekat mana-mana region, dia akan ikut region tu lah. Contohnya kalau dia duduk dekat sini, dalam region dekat sini, dia akan wujud sebagai gas. Kalau dekat sini sebagai liquid, sini sebagai solid. Tetapi sekarang ni, kita nak tahu apa keadaan dia kalau dia titik tu berada pada this point ni, point O ni, ataupun kita sebut sebagai triple point. Jadi nampak tak? Triple point ini dia punya pressure, ini dia punya temperature. Nampak tak? So bila kita sambung, dia akan kena pada triple point. Jadi kalau dia kena pada triple point, apa keadaan substance tu? Jadi senang cerita macam ni kelas. Pada triple point, substance akan exist sebagai tiga fasa serentak. Maksud dia apa tahu? Maksudnya you akan dapat solid, liquid, gas, okay, exist in equilibrium. Ketiga-tiga tu akan wujud dalam equilibrium. Okay, boleh faham tak? Itu dimasukkan dengan triple point. Dimasukkan dengan triple point. Okay, next the next point pula. Okay, the next point ini dengar dia punya nama pun agak menakutkan critical point. Critical point. Okay, critical point ni kalau dalam kalau triple point tadi, kalau dalam BM kita sebagai takat tigaan. Triple point ni takat tigaan. Okay, kalau dekat sini pula kalau critical point kita sebut sebagai takat genting. Critical tu genting maksud dia. Okay, so critical point. Okay, next, what is critical point? Okay, critical point ni dia adalah the end of liquid gas line. Okay, sekarang semua orang tengok dekat liquid gas line ni ataupun liquid gas curve ni here. Okay, penghujung this curve ni here plus ni penghujung ni, itulah dia yang kita sebut sebagai critical point. Dia lah the end of liquid gas line. Penghujung liquid gas line. Okay, this line, okay, solid liquid line ni, this line, ini tak ada penghujung. Ingat, solid liquid line tak ada penghujung. Tetapi liquid gas line, dia ada penghujung. Maksud dia solid liquid line ni, this line, dia endless. Endless. Dia tak ada jalan mati. Dia akan berterusan je. Tetapi liquid gas line, dia bukannya endless. Dia ada sampai pada satu tahap, line tu akan stop. Maksudnya dia akan ada penghujung dia. And this end of liquid gas line ini, so inilah yang kita sebut sebagai critical point. Katalah contohnya dekat sini kan. Itu critical point. Okay, so what is critical point? Critical point ni dia macam ni tahu. Sekarang kita tahu selagi mana excuse me. Substance itu masih berada pada along this OA curve ni ataupun liquid gas curve ni, selagi mana dia berada pada liquid gas curve, kita tahu apa yang berlaku adalah liquid dan juga gas akan berada pada equilibrium. Maksudnya sama ada kita boleh kurangkan pressure, kurangkan temperature ataupun increasekan pressure, increasekan temperature. So dia akan boleh berubah fasa. Sama ada liquid boleh jadi gas ataupun gas boleh jadi liquid. Itu kalau dia berada pada di sepanjang curve ni. Tapi sekarang ni apa yang berlaku adalah beyond this curve. Apa jadi kalau beyond this curve ni? Melepasi, katalah ini dia punya critical point kan. So apa akan berlaku kalau pressure dan temperature lebih daripada critical point? Itu yang kita nak tengok. Okay. So sekiranya kelas pressure dan juga temperature tu melepasi critical point, ingat melepasi critical point, apa yang berlaku adalah phase boundaries disappears. Puff, hilang. Kan phase boundary dah tak ada. Hilang. Jadi bila hilang, apa maksud dia? Kita tak boleh nak separate lagi. Dia liquid ke gas? Dia gas ke liquid? Nampak tak? Sebelum critical point, kita boleh nampak boundary tu. Maksudnya kita boleh bezakan whether it is a liquid or it is a gas. Tetapi selepas critical point, substance tu, kita katakan dia bukan liquid, dia bukan gas. Faham tak? It is neither liquid nor gas. Dia bukan liquid, dia bukan gas. Tapi kalau sebelum critical point, dia boleh jadi liquid, dia boleh jadi gas. Bergantung pada sama ada kita kurangkan pressure ke, increasekan pressure ataupun kita kurangkan temperature, increasekan temperature. Dia boleh jadi liquid or gas. Tetapi kalau beyond this critical point, dia bukan lagi liquid, dia bukan lagi gas. So kalau dia bukan liquid, dia bukan gas, what do we call dia punya fasa? Dia akan wujud sebagai apa? Who knows? Apa kita nak panggil dia apa?
Kelas. Ni katakanlah pressure dekat sini, somewhere dekat sini. Nampak? Kalau sini ada sempadan, kita boleh tahu beza dia liquid dengan gas kan. Tapi kalau beyond critical point, ni dekat sini dia akan wujud sebagai apa ni? Here. Who knows? Okay. Nak tahu tak apa dia wujud sebagai apa? Dia wujud sebagai SCF. Okay. Tahu tak SCF? Ini bukan sulfur carbon fluorine. No, bukan. SCF ni adalah super critical fluid. Kelas. Dia akan exist sebagai super critical fluid. Nampak tak? Dia bukan lagi liquid, dia bukan lagi gas. Dia wujud dalam this keadaan. Kita sebut sebagai SCF, super critical fluid. So apa yang berlaku bila dah jadi super critical fluid ni, okay, saya selalu kata macam ni lah once kalau substance itu dah melepasi, katakanlah you kenakan pressure, you kenakan temperature, dan this pressure and temperature ni adalah beyond critical point. Beyond critical point, so apa akan berlaku? Substance itu akan wujud sebagai SCF. Okay, kalau condition tu belum lagi melepasi critical point, masih lagi selamat. Maksud saya, kita masih lagi selamat. Dia nak tukar liquid tu jadi gas, ataupun gas tu nak tukar jadi liquid, masih lagi boleh. Tapi you kena ingat tau, once kalau condition itu dah melepasi critical point, ingat dah melepasi critical point, apa dia pada substance tadi? Substance tadi akan tukar jadi SCF. Dan you kena tahu, substance ni once kalau dah tukar jadi SCF, saya suka guna istilah dia akan pergi tak kembali. Faham tak maksud pergi tak kembali? Maksudnya substance ni kan, once kalau dah jadi SCF, you tak boleh balikkan dia semula jadi liquid, kita tak boleh balikkan dia semula jadi gas. You kurangkan pressure ke, you kurangkan temperature ke, so once dah jadi SCF, okay, kita katakan it's too late already. Sebab tu, especially lah kalau for those macam you all kan, someday you all work as a chemical engineer for example. That's why you kena tahu benda-benda ni. Sebab setiap substance, contohnya macam water, carbon dioxide, and apa-apa lagi compound kan, atau apa lagi substance, dia orang pula. So this substance ada their own critical point. Faham tak? Ada dia punya own critical point. Jadi katakanlah you work in a company yang produce katakanlah satu substance, dan you hasilkan gas. Kan, you hasilkan that substance tu dalam bentuk gas. So katakanlah you tiba-tiba you pergi set up the machine ataupun alat tu dekat factory tu kan, ataupun dekat logi tu. Okey, tiba-tiba you terset condition dia melepasi critical point of the substance. So apa berlaku? You tak dapatlah gas, you akan dapat SCF. Sedangkan you punya company adalah pengeluar gas substance tersebut. Sebab tu penting especially nantilah, mungkin sekarang you tak nampak signifikan dia kan, kenapa you belajar benda ni. Tapi ini especially kalau you dah involved dalam this bidang lah okay, that's why kita kena tahu critical point dia berapa, supaya kita boleh elak daripada substance tersebut tukar jadi SCF. Sebab yang saya kata tadi lah, sebab substance ni once kalau dia dah jadi SCF, it is susah ataupun kita katakan quite impossible untuk nak balikkan dia semula jadi liquid ataupun nak balikkan dia semula jadi gas. Okay, so kalau you nak tahu lebih lanjut tentang SCF ni, super critical fluid ni, nanti you all can google lah, boleh cuba cari apa itu super critical fluid. Sebab dalam punya syllabus kita tak bincang benda ni kita tak bincang dengan detail lah tentang SCF ni. But let's say if you're interested to know more on this SCF, okay, so tak susah sekarang ni, you just dekat Google tu just type saja super critical fluid, so you boleh dapatkan banyak information there. Okay, kelas jadi itulah yang dimaksudkan dengan critical point. Okay, so seterusnya, right, ini yang saya nak tunjuk tadi. Tengok apa tak, sepanjang-panjang curve liquid gas curve tu, kita tahu liquid dengan gas berada pada equilibrium kan. Okay, dan apa berlaku sekiranya kalau kita panaskan, ataupun kita increase the temperature, okay, density of vapor akan bertambah. Sebab apa? Sebab liquid dah mula jadi gas dengan lebih banyak kan. So bila density of vapor increases, at the same time density of liquid akan decrease. Why? Because liquid dah mula kurang. Sebab liquid dah mula
banyak jadi gas. Tetapi katakanlah kalau kita panaskan itu pada keadaan di mana dia melepasi critical point. So apa yang berlaku adalah, see, density of the two phases are equal, and that's why kita tak nampak lagi perbezaan. Maksudnya dia bukan lagi liquid, it is neither liquid nor gas anymore. Maksudnya dia dah dia dah hilang. Maksudnya tak ada lagi fasa tu. Kita tak boleh lagi nak distinguish ataupun nak bezakan antara the two phases. Adakah dia liquid ataupun dia gas. Okay, so inilah apa yang berlaku sekiranya dia melepasi critical point tadi. Okay, last. Right. Okay, so ini samalah, masih lagi tentang this critical point. Jadi sekarang you kena faham lah. So at this point, what happened was the average kinetic energy of the molecule is so high, sangat tinggi. Sehingga menyebabkan apa? Sehingga menyebabkan the vapor cannot be condensed no matter how much pressure kita apply. Nampak tak? Itulah apa yang berlaku. Maksudnya kalau dah melepasi critical point tu, kita katakan itulah the point of no return lah. Ataupun it's too late already. Nasi dah jadi bubur. Liquid paper dah jadi SEF. Peribahasa baru. Boleh masuk dalam punya kamus peribahasa. Okay, peribahasa kimia. Okay, kelas Right, kita teruskan. Okay, inilah beberapa contoh kalau you nak tengok, kalau you interested to know. Okay, beberapa contoh critical point, okay, untuk beberapa substance. Kalau you tengok dekat air, nampak air. Bawah sekali ni, see, water. Sorry. Sekejap Okay, kelas ni, nampak air. Kalau you nak tahu berapa critical point of water, ini kelas. Pressure dan temperature ni nampak. Temperature 374.4 degree Celsius. Pressure dia adalah 219.5 atm. So kalau you nak air jadi super critical fluid, ni, you letaklah air tu under these two condition. Suhu sangat tinggi, pressure pun sangat tinggi. You akan dapat air akan exist sebagai SEF. And carbon dioxide, sebab you punya syllabus dia belajar dua kan, water dan carbon dioxide. Tengok carbon dioxide pula. Carbon dioxide, you tengok. Carbon dioxide akan exist sebagai SEF tadi. Dia bukan lagi solid, dia bukan lagi liquid ataupun gas. Dia akan jadi SEF pada these conditions. Itu maksud SEF tadi. Atau itulah dimasukkan dengan critical point class. Okay? Right.